Naputuro ta, usapang pamilya, digdi sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon! Maray na pagkahapon sa gabos nato mga praantabay. Partner, maray na hapon. Maray na hapon, partner. Nangapudan si Tabaco City Police Station Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Azotea sa mga Tabacanyos maging sa publiko asin mga biyaherong may planong maguli sa mga probinsya sa rehiyon na dae pag-aprobitsaran ang hababang presyo ng pamasahe asin may kaibahan na peking negatibong resulta ng RT-PCR o saliva o antigen test dahil sa determinado ang kapulisan kan tabako asin ang rehiyon na madakop asin mapanimbag ang mga ini. Katakod inikan pagkakadakop kasuhapon ning sarong pampasaherong van na may lunad na 12 pasahero partner alagad siyang palandigdi an may darang peking test hali sa sarong laboratorio. Sa 12 pasahero, siyam an peke. Oo, siyam ang peking Oo. antigen test. Oh my God. Ha? Con tu sonrisa todo. Ito daw i-aprobitsaran niyan, ano? Paliwanag mga tugang ni Azotea na nasabing lakdang pinapautob dinda bilang pagsunod sa direktiba ni Alcalde Crisel Agman, Luistro, na pakusugon asin bantayan ang mga linderos kan syudad asin siguruho na wara nin magkakalaog na wara nin darang magkakanigong dokumento bilang antisipasyon sa padagos na pagdugang kang kaso ng COVID-19 sa palibot. Oo, natadata-tiga araw probitsara ng mga araw gayan partner na mga peking papeles hali sa sarong laboratorio na daiman talaga dapat. Correct. Mura. Diba? Oo, barato. Nganing Barato. makauli sana sa indang lugar. Pero ang peligro po kaayan talaga. Iyo ang dapat niya itong isipon. Tama. No? Iyo ang peligrong dapat niya itong isipon. Nata, mauli kita sa satuya ng mga padaba sa buhay. Mahuli kita sa satuyang mga pamilya. Pero dahil kita sigurado kung kita malinig. Dahil kita sigurado kung may virus Oo. kita. Kung ligtas kita duman, di ba? Kaya daw kang konsensyata na kita ang ma-spread kan virus sa laog kan harong. Opo. Di ba? So, ayan, mas maray na po sigurado kaysa sa makipagsapalaran kita. Correct. Pag nakipagsapalaran kita, maski ang salod gan sa tuya ng mga padaba sa buhay, sa tuya mga kaakian, magurang, mga tugang, mapapa, siring man sa peligro. Tama. Para sa pwede kitang mapanimbag sa mga layers pag na-involve kita sa mga araw kainin na illegal partner, mabubugtak man sa piligroan sa tuyang miyembro kang pamilya. Correct. Lalo na ang sa indang salud. Yan, Diba? kita ang nagdarakan peligro sa laog kan sa tuyang pamilya. Kaya daw kan sa tuya na konsensya. Opo. Diba? Yan ang hapot. Correct. Yan na. So, di ba medyo mahal-mahal ang pigbabayadan basta sure kita. Okay? Sige. Diyos maray na pagkahapon sa gabos natin mga praantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Aldaw na naman ng Biyernes, mga tugang. Petsa 17 na kan bulan ng Setyembre taong 2021. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Kami po ang sa inyong mga kaibanan. Ako po si Kuya A. Ini man po si Jenny Balyaran and welcome sa programang Usapang Pamilya. Todos los recuerdos. Live po kita ngunyan sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Pwede po kamo dyan magbugtakan sa indong komento, suggestion o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa. Sa mga texters naman, mga textmates, pwede po mag-text sa 0927-3980-955. Pwede man po sa 0938-891-5475. Maray na pagkahapon sa imo partner. Good afternoon. Poging-pogi ikaw ngunyan na pagkahapon sa imong haircut. Ika daw. Para, anong gusto mong mirindalan yan Gusto ko lang kibaduya.
ubos da Sa kubon subatan. mo man si Angel. Ubos na da subatan. Ubus na subatan? Oo. Yan Ubos. sana. Bili na gadang kibaduya, biglang Naubos naubos subatan. subatan. Okay, sige. mal, crees que estoy Partner, mga paraan tabay, isay ka mo ugos. Mhm. Kan aki pa kita. Ika Okay. partner, kan aki ka. Saan ka ugos? Kay mama or kay papa? Di ko daw masabi. Ano mo sabi? Oo. Sa mga nagaantabay po, sisay po, sain po ka mo ugos. Diba? Kay mama or kay papa? Oo. Ha? Data igwaning mga aki na ugos sa ina o kaya naman ugos sa ama. Correct. mi corazón. Esos bellos momentos, todo. Tama itong sinabi mo, partner. May mga aki ugos sa ina, as in ugos sa ama. Oo. Depende yan sa pagdako. Correct. Pero, sigon sa pag-aadal, actually, nagkaigo da a partner ning survey sa USA, Okay. sa United States of America. Sabi digdi, 3 out of 4 children, mas padaba daan ina kaysa sa ama. Okay. Diba? Imagine mo 3 out of 4. Mhm. 3/4 sa apat, tulo ang mas padaba ang ina. Oo. Sa Amerika ini. Natang nga sa Amerika nga ang pigdi-discuss nga ni do Kuya A tapos Ate Jen. Sa Pilipinas, igwaman ba ning pag-aadal na arugaan? Dai pa kaya digdi sa Pilipinas Okay. or kulang kita Mhm. digdi sa Pilipinas ning siring na mga pag-aadal Okay. na araw kay nina kung sisay ngayaan mas padaba ngayakan aki, sisay nga mas padaba ngayakan kung sisay, Mhm. di ba? So, duman kita sa Amerika, 3 out of 4 children, sinasabi Kuya Manny, na mas padaba daanin daan sa indang ina kaysa sa indang ama. Ano po ang mamamatean kan mga ama kung arog ka inian sitwasyon? Oo. Kung bako hugos sa indang aki, Correct. diba? How about sa sato yung mga paraan tabay, lalo na sa mga magurang na nakatutok mo niyan, ano po ang sa indong reaksyon sa siring na pag-aadal? Correct. Diba? Mas padaba da kan mga aki an ina kaysa sa ama. Kung saro kang ama, ano ang sa imong mamamatean? Garo ngaya. Bako man ngaya makaugma ang resulta, Oo. 'di ba? At ang ngayon bako na lang pareho. So, naging resulta kasi. Pero di ba depende yan partner. Halimbawa, ngaya ako babae, posibleng ugos ako sa ina. Ikaw man na Oo. lalaki, posible man na dahilan sa lalaki ka, mas mag-grow pa ang sa imong pagkalalaki sa papa, sa Mm. ama. Correct. Pero in general, Okay. regardless kan sa indang mga gender, still aki man girare sinda. Mas pipadaba da talaga partner. Mhm. An ina kaysa sa ama, nata daw, napaw no? Sabi digdi, igo kay mga supporting documents. Pinag-kumparaan Mother's Day as in Father's Day. Mhm. Pag abot sa Amerika ini po mga tugang ha, taday pa makaniki arog na mga pag-aadal digdi sa Pilipinas. Sabi digdi, an Mother's Day daa. So mga aki da, during Mother's Day, nagsuspend ki $21 billion. Oh, dakulaon. Ano ang mga tigbabakal pag Mother's Day, partner? Oo. Flowers, O yan, burak. chocolates, Oo. cake, Cakes. ano pa man na regalo sa sarong ina na ikakaugma, Yes. di ba? Sa USA daa, $21 billion ang nasuspend kan mga kaakian para sa saindang mga ina. Oo. While, pag Father's Day, Okay. nagre-range lang ning $12.5 billion. Baba. Oo. Baba. Masalang ko talaga ang kantidad kumpara sa celebration kang Mother's Day. Ha? Sigon po ini sa sarong researcher na si Philemon Nang. Okay. Nata daw. Data aram. 'Di ba? Data aram kung nata. Data aram kung nata mas dakol ang pig-suspend or mas dakol na pigbabakal during Mother's Day kaysa sa Father's Day. Mhm. Mamamalisyahan tama ng gadbaga. Pag Mother's Day, Kuya Manny, kakulon ang pwedeng irigalo sa ina.
Even sa mall, Mhm. maglaog ka dyan sa mall, dakulo ng mababakal mo para kay mama mo. Yes, oo. Yaon dyan sa mga decorated na mga balloons. Diba? Flowers, bouquet of flowers, chocolate, mga apod kaan, mga panregalong mga pigsusuratan, mga apod kaan, Cards. mga cards. Oo. Diba? Bako daw yan, partner, dahil sa magkasabay ba sa pag-aadal na most influential ang sarong ina pag-abot sa relasyon sa aki? Pwede. Oh. Pwede. Ha? So, duman kita mo na sa Mother's Day. Sa Oo. Father's Day naman, ano ang mahihiling ta pag Father's Day? Hmm. Ha? Pag Father's Day, sabi ni Kuya Manny, alak. Tama? Kasi pwede lang mabakal kung sa inang tindahan, di ba? Totoo. Totoo. Sarong bote. Father's Day, si Papa mo, bubuyungon mo. Oo. Aside from that, diit na lang. Cards, Mm-mm. minsan relos, etc. Yes, etc. oo. Pero diiton, di ba? Kadaklan, mga bado, di ba? Oo. Mm-mm. So diiton ang mahihiling tadigdig. Pabango. Ani ngayon pag nagrani si Papa kay Mama, maamot. Dito daw. Dito garon na dito na garon na babawasan sa pagpapahalaga sa mga ama, Oh. Kuya Manny. Ha? So iyan po Pag-aaral. na ginibo sa USA, Mhm. United States of America. Oo. Sabi, Mas lamang talaga ang mga ina kesa sa ama. kaysa sa ama when it comes to effort kan sa indang mga kaakian. Mhm. Mas Okay. pinag-e-effortan an sa indang ina kaysa sa ama. Ang hapot nata. 'Di ba? Opo. Yung hapot- Nata mananggad. Pareho mo magurang. Correct. Diyan ka man kung dai so ama mo, wara ka man, Mhm. wara man kita. Tama. Kung wara so ina ta, wara man kita. Tama. So ano daw ang mga pwedeng dahilan kung Oo. nataaro ka ini? Oo. Ah? Sabi ni Kuya Boy, garo ngaya sako, garo bako. Ano sa imo, Kuya Boy? Ano sa imo, Kuya Boy? Ah, Hugos ba sa imo ang mga aki? oo. Sabi kaya baga, sinabi mo ka sa bago partner Mhm. na bako daw ngaya pinagsasabi na more influential or most influential anina. Mhm. Kuhapot mo ka sa bago. Okay. Posible ba? Sinabi man digdi, sigun man sa pag-aadal sa Amerika, 47% of kids reporting that moms are their most influential relationship compared to only 20% sa ama. Nata. Hmm? Yun na naman ang hapot. 47 sa ina. Sa ama, 20% na nai-impluwensyahan kan ama ang aki. While sa ina, 47%. Siguro ko 67 na inigabos, ano? Oo. So 33% siguro ko sa ibang bagay ito, barkada, amigo, amiga, pag-abot sa pag-iimpluwensya sa sarong aki. So even sa pag-impluwensya po palan mga tugang, kung anong magiging gawi kan aki, dakulaon ang impluwensya kan ina. Imagine that, no? Sobra sa kabanga. 47% an sa ina, 20% sana Mhm, sa ama. ama. Nata, Talagang medyo madistansya. Kumbaga, partner, Yes. diba? nata Okay. daw tamas naiimpluwensyahan kan ina an mga aki compare sa ama. Ano daw ang mga pwedeng maging rason? Mhm. Diba? Sige daw. So mga textmates ta dyan, telling po nindo, ano po ang pwedeng rason? Natatamas nagiging mas maimpluwensya ang ina sa ama, and then nangyayari na mas lalaog sa survey na mas nagiging padaba kan aki ang sa indang ina kumpara sa ama. Sabi kan texter halik kay 108. Good afternoon, Kuya A and Miss Jen. Ugos po ako kay tatay ko kaysa kay nanay. Mhm. Ini, saro ini sa mga kabilang duman sa 20%. Oh, yes. Oo, Di diba? ba? Saro ini sa kabilang duman sa 20%.
mas ugos da siya. Nata po ta mas ugos ka sa papa mo kaysa sa ina mo. Diba? Sa segundo man sa pag-aadal, sigun sa pag-aadal, mas ugos da sa mga aki sa saindang ina compare Mhm. sa saindang mga ama. Okay. Oo. Sabi man din ni 643, marhay na pagkahapon sa indong duwa. Ako po, ugos ako sa sakuyang ina. Ta nagdakula ako, inaan na sana ang yaon. Yun. No Okay. choice. No kita. choice. No choice diba? kita. Oo. Okay? Sabi man ni 134, good afternoon po sa Indo. Kuya Ian, Ate Jen, ako po mas ugos ako sa sakuyang ama. Tapag may pighagad ako, ibakal tulos. Yun. Ngunyan, ikaw hindi ki medyo makaulok-ulok na katotohanan. Okay. Makaulok-ulok ini Kuya Manny, pero katotohanan ini. Mhm. Sige. Kung nataada medyo nagluluwas sa survey na mas ugos ang aki sa ina. Mhm. Kung ikaw da, sisay ang mas padaba mo. Pero bako umanda po ini sa gabos na pagkakataon. No? Kaya nga may percentage baga kita. Bako gabos na pagkakataon, ugos ang mga aki sa ina. Sabi nga ni kaning texter ta, mas ugos siya sa ama. Imagine mo partner, bilang sarong aki, pag Pasko, Okay. sisay ngaya ang nagtatao sa imong regalo. Si Mama. Si Mama. Masabi so, Santa Claus. masabi so, okay, si Santa Claus. Oo, Santa pwede. Claus. Kuya Manny, di ba? Mm-mm. Pag Pasko- Minsan nga, iba gano'n, pagpapasunod pa kita kan sa toyang maguro, magsabit ka ngayon yung kimedyas na mabisita ngayon si Santa Claus, Oo. di ba? Si Santa Claus da ang nagtataong regalo. Oo. Pag birthday, Mhm. sisay man niya nagtaong regalo. Oo. Tiga-abangan ta ang mga ninong-ninang, di Ninong ba? and ninang, di ba? Pag makaturog ka, Mhm. sisay ngayang nagpapakaturog sa imo nagbabantay. Oo. Sisay partner sa imo nagpapakaturog nagbabantay sa pagkaturog. Si Guardian Angel. So guardian angel. Di ba? Guardian Oo. angel. Sa pagkaon, sisay ang nagpapakaon sa aki. Mm-mm. Nanay. So, ina. Oo, kasi usually ang sa laog kang pamilya ang mga paraluto nanay nagre-ready kang pamawan, Correct. 'di ba? Panguduhan. Correct. Pag nagkakahelang, Oo. sisay ang nag-aataman kan aki na may helang. Okay, usually din nahihiling ta nanay. Si Kumbaga nanay. supporting ano na talaga ang ama. So luway-luway tanang nasasabutan. Oo. Luway-luway tanang nasasabutan. Kaya man palan. Oh. Kaya man okay. palan. 'Di ba? Kaya man palan. Kasi pag abot kang Pasko, si Santa Claus. Mm-mm. Regalo sa birthday, ninong-ninang. Okay. Pagturog mo, guardian angel ngayon ang kaibanan ko, nagpapakaturog sa kuya. Nagpapakaon sa ko, si nanay. Oo. Pero kung hihilingon ta partner na ta garo puro nanay. Kaya- Hain so ama. Yan sana. Iyan ang satuyang pag-uurulayan pagka sa satuyang pagbabalik. Okay, No? sige. Nata mananggad, nag-aabot sa punto na ining survey na ini, nagluluwas na mas padaba kan mga aking anina kaysa sa saindang ama. Sa satuya po yan na pagbabalik. Oras, 2:30. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung
saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Junior. Para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Taranuman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Nata daw mananggad mga tugang mas dakol daan na mga aki na mas ugo sa ama mas ugo sa ina kaysa sa ama. Ngunit databi iso mga kasimbagan kan sa tuya na hapot na bakit? Bakit? No? Nata da mas dakol na aki an ugo sa ina kaysa sa ama. Madalas da kaya partner si nanay ang nasa harong. So kung yaon si nanay nasa harong, siya ang mapapalagayan na buot kan aki. Siya ang mas magiging close kan aki. So ina. Okay, kumbaga mas halawig ang oras or panahon na nagkakaibahan sin the partner dahil lang ta so ina permi man yaon, di ba? Kasi si tatay usually nagtatrabaho. Correct. Ano man na klase na trabaho nakan-arong ni kang trabaho ni tatay. Diba? So matatada si nanay. Tama. So kung si nanay ang natatada sa harong, mas madalas ang kaibanan kan aki, so ina. Okay. Diba? Oo. Usually, yun mananggad baga talaga. Kaya nga niyang aki, pag nag-iibi, ang iyapod tulo si mama. Mama. Diba? Bibihira lang ang papa. Diba? Okay. Pantulo na partner. Oo. Mas madaling kausapin si nanay. Oh. Mas madaling makauron da si nanay. Oo. Si tatay, kaya minsan baka malibong nga ang payo. Correct. Pagal nga sa trabaho. Oo. Diba? Ang ina, pag kinauron mo sa simbagong ka talaga. Tama. Diba? Pang-apat na partner. Okay. Mas expressive si nanay kaysa kay tatay. Yan. Diyan ta mahihiling. Mas expressive daan ina. Ang ina pagdagit. Okay. Dakulo talaga pigsasabi yan. Tama. Diba? Ding prino, minsan. Pero pag ang ina, maugma, mahiling mo man ang kaugmahan kanina. Yes. Diba? Oo. So, sabi sa garo, nangyayari, transparent na marahay. Oo. Yeah, kung baga Si partner nanay. ang ama, kung bako expressive, duman siya more on actions, kung baga. Tama Oo. ba? Oo. Okay. Yan na mas expressive da. Siyempre, pag mas expressive, an sa tuya na ina, an mangyayari ka yan, partner, garo mas duman kita, nagiging komportable na makakaulay. So, pag nakakaulay ta, duman kita magiging mas ugos na. Di ba? Oho. Oo. Number 5, mas madalas yakapin ng nanay ang mga anak. When was the last time na nakugos ka mo ni Papa? When was the last time na nakugos ka mo ni Mama? Yes. Ang ina baga talaga, naghahag talaga yan Oo. sa mga aki. Diba? Tama. So, ang ama, garo, masculine. Oo. Then Bibihira lang. Yes, then Minsan kung may okasyon lang, saka lang makugos. Oo. Pero igwa man yung mga tatay na, kumbaga partner, sanay sinday. Depende kasi siguro kung ano sulibel kang relasyon o pagpapadakula ninda sa aki. Diba? Yes. Pero sabi ta nga ni baga, bako sa gabos na pagkakataon. Tama. Kadalasan. Kaya nga ni, Yes. pigsasabi ta ding mas madalas. Oo. Mas madalas yakapin ng nanay ang mga anak. Kaya nga may pigaapod na yakap ng ina. Yes. Wala man ki yakap ng ama. Oo. Diba? Very powerful ang yakap ng nanay, diba? Yes. Haplos ng ina. Tama. Diba? Okay, sabi pa, madalas si tatay ang nagdidisiplina. So, Yun. kadaklan, Pag maatras kita, partner. sige. Atrasan ta mo na, no? Mas madalas daang yakapin ng nanay ang mga anak. Oho. And ang nanay mas madalas magsabi ning I love you Sa aki. sa aki. Mm, Di ba? okay. Usually, ang ama, bihibihira Bibihira magsabi ki I talaga. love you. Aminon ta iyan mga tatay. Di ba? Bihira na magtara, or kung bihira, mabako man bihira, siguro ko, diit na ama, ang expressive, especially, magsabi ning I love you sa tindang mga aki. Tama. Di ba? Yes. Siguro ko so ina nagtataram na kay I love you or all daw, so ama siguro ko weekly. Diba? Minsan nga ni ubara man. Minsan diba? once a Minsan month. okasyon lang, Oo. di ba? Okay, napapanahon. Yes. So, Okay. kita bilang aki, pag sinabihan kita kay I love you, Mhm. ara mo,
na padaba ka, sinabihan ka. So, ang buo tagaro mas nalong napapalagay. So, nangyayari, nagiging close talaga kita. Yes. Okay. Dumana kita sa sinabi mo kasubago. Ha? Pampito, Kadalasan na si tatay palan partner ang nagdisiplina. yun ni Kumbaga. ang sarong dahilan na makaulok man na. Okay. Pag-abot minsan. pag-abot sa ralambingan, Oo. si mama or si nanay. Pag-abot sa iribahan, si nanay. Pag-abot sa orulayan, si nanay. Pag-abot sa pag-express, si nanay. Pag-abot sa pagkugos, si nanay. Pag-abot sa pagsabi ng I love you, Si nanay Manggararay. Pero pag nagdisiplina, Si tatay. si tatay. So, Makatakot pati magdisiplina ang sarong ama. usually Depende. sasabihan pa kang ina so ate. Pumundo ka na nga, tauyan na nga si papa mo. Oo, alam. Di ba? Pag-abot sa pagdidisiplina, so ama po mga tugang ang nagdidisiplina sa mga aki. Yes. Oo. Di ba? Pero, pag ralambingan si nanay. Oo, lalo na kang mga nakaaging panahon baga partner, kung magdisiplina da ang mga tatay, minsan perming handa ang tumagiktik. Yun. So, pambadol. Diba? No? So, Oo. inada pag madisiplina, ilinga na ngayon na aki mo ngayon. Baduli daw ngayon yan. Usually, umamin kita mga tugang, ano po gani, tumaga po kita sa dae, gigibo iyan kan mga ina talaga. No? Gigibo iyan kan mga ina talaga na baduli daw ngayon iyan na aki mo. Oo. Pero siya, dahil niya kaya badulan. Oo. Kuya Manny, nagbabadol ka? Dae, si siya nagbabadol. Wara. Wara Pero sa sainang mag-ago. Pag-abot sa pagtauning disiplina, halimbawa, mga consequence, pareho ka mong duwa. Pero mas madalas, si Mrs. Tayaog ka kaya digday nagtrabaho. Diba? Yes. Yun, Mas Mas madalas si tatay ang nagdidisiplina. okay. Pangwalo, mas madalas natatakot ang mga bata sa tatay. Oh. Natatakot ang mga aki sama kasi siya na nga so nagdidisiplina. 'Di ba? Pumundo na ngaya kamo, sa maabot na ngaya si Papa Nido. Pag nahiling ngaya kamo kaya ni Papa Nido, babadulan na naman ngaya kamo. So anong maiisipan kan aki? Matatakot talaga so aki, sabi. No? Gigibong panakot so ama. Ibaga, totoo yan. Ako personalmente, nagkakadarangog ko yan, nahihiling ko yan. Okay. Gigibo tabi mga tugang na panakot an ama. Tanganing masweto, kumbaga. Ngaling diba? masweto so aki, at bala ngaya ka mo, mailing ngaya ka mo ni Papa Nindo. Iyo. Mailing, badulan ngaya ka mo ni Papa Nindo. So, pag-arog ka yan, ilaag ta ang sa tuya ng mga sapatos, ilaag ta ang mga bitista sa mga sapatos kan mga aki. Kung kita aki, pigtatakot kita kan sa diritang ama, or ginigibong panakot sa tuya ang sa diritang ama, sa iling tadaw, magiging ugos daw kita sa satuya ng mga ama. Oo. Diba? Siyempre, ang mamamatean kang aki partner, takot, diba? Correct. Oo. Correct. Pero sabi digdi ni 2195, good PM po ma'am dyan Kuya A, ako po mas agos po ako sa ama. Pag nagehelang po kami na magturugang, siya po ang nag-aasikaso sa samuya. Very good. Very nice. Very nice. Saro ini sa man na magayon ini kasi kasabi siya duman sa 20% na tigsabi mo partner. Correct. No. Okay. Sabi man digdi, ako tabi ugos sa pareho, depende man kaya sa strategy kan mga magurang kung paano sinda magtatabangan na padakulaon ng aki na dainin lamangan. Tama. Yes. Tama. Kung magapantay lang talaga partner, diba? Usually kaya partner, pag disiplina ang ama, Iyo. pero pag ralambingan ang ina. Correct. Diba? Sige. Hello Ate Jan and Kuya A. Takot ako sa ama, kaya kay mama ako ugos. Yun. Pero Yun may- natin sasabi, takot sa ama. Oo. May rason kaya ini partner Sige eh. daw. Pero may kaya po buyong nagawala kung nakain maski ibarabad. Yan sana. Yan sana. Saro yan sa Matatakot talaga ang iyo, aki sa ama.
Saro yan siguro ko sa mga dahilan kung mas ugos anina o ang aki sa ina. Oo, Diba? Para inom yes. kaya si Papa. So, depende man Nagwawala sa pa si Papa. sa gawi-gawi and Yes. nahihiling kang aki partner, Correct. 'di ba? Sabi pa digdi, sana gabus na aki maging ugos sa parehong magurang no matter what happened dahil magurang tasinda. Correct. Sabi din ni Arena Edna, Mhm. ako po ang mga aki ko apat puro lalaki. Oh, Pero close tindas ako bako Okay. sa papa nila. 'Di ba? sa nanay. So, iyan, sana mabago ta ining mga dahilan na ini, no? Na pag madisiplina so ama, pagwalambing so ina, Oo. gigibuhon na panakot so ama sa Mhm. aki. Tangani na pareho dapat kilamangan, sabi mo nga ni Pala. Yes, oo. No? Pag sinabing sisay ang mas padaba mo, pareho silang dalawa. Diba? Tama. Pareho kayong dalawa. Hindi ko kayang mamili sa inyong dalawa. Oo. Kumbaga, Araw ka na. pantay lang kung nagdidisiplina gayud partner ang ama, nya unso ano man. So, kumbaga, so gabay man kang nanay kung paano man matabangan o masuportaran Correct. so ama sa pagdidisiplina. Oo. Okay. So, ayan na, maging fair sinasiguro kita sa pagpapadakula kan sa tuya ng mga kaakian. And of course, aramon ta ang kahalagahan kan kada sa, Correct. no? Okay. Ama man iyan o O ina. ina. Sige. Magayon kaya kung pareho sin the partner arani ang buot sa ama buda ina. Correct. Kumbaga mas nagiging makusog ang sa indang pag-ibahan bilang sarong membro kang pamilya, Yeah. 'di ba? So, sa iling tatabi mga tugang na nakakapag-contribuir Mhm. nin mas tangani na mas magrayo ang buot. Dapat ay nagrarayo ang buot kan aki whether sa ina or sa ama. Diba? Sa pagdisiplina man, pwede ba garo magdisiplina ang ina? Yes. Diba? oo. Tama. Ayan na, sige. Okay? So, para sa satuyang ano ang bago, kayak palan kang magturugang na utubon ang bukasyon nin sabay-sabay partner. Sabay-sabay. Oo. Sarong bukasyon. Oo. Magturugang. Correct. Ano daw iyan? Yan ang aramon ta. Aramon tayo sa satuyang pagbabalik. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Magkakasabay na inordain bilang mga padi ang tulo na magturugang na sina Jestoni, Gerson Ray asin Jesse James Avenido kang Misamis Oriental. Sa kafiestahan kang Nativity of the Blessed Virgin Mary kang September 8, inordain ang magturugang ni Archbishop Jose Cabantan sa San Agustin Metropolitan Cathedral sa Cagayan de Oro City. Sa saindang pahayag, wara sa indaan may plano na maging padi dahil pangarap kang matuan na si Father Jesse na maging electrical engineer. Alagad dai na niya pinalampas ang pagkakataon na ipigtao sa iya kang seminaryo asin napamuot sa bukasyon. Si Father Gistoni naman gusto maging paratokdo na naingganyar magpadi matapos mahiling na maugma ang Kuya Jesse niya sa seminaryo. Ang bunso naman ni si Father Gerson, gusto ko ta maging doktor, alagad mas naging makusog ang pangapudan kang Diyos sa iya. Ang sindang mga magurang iyo sinda Gallardo asin Barbara Avenido na proud sa oras kang ordination. Ang sindang ama ni si Gallardo nagtatrabaho bilang security guard asin parauma, mantang sinda 7 na magturugang sarusan na digdeparter ang babayi. Proud ang magturugang na nagpursige sinda sa pagiging pasdi, asin idedestino na sindangon yan sa mang iba-ibang parte kang nasyon, mantang ipig-inganyar man kang tulong newly ordained priest, ang sindang tulupang tuwang na lalaki na magserbi sa simbahan. Igwapo pala na tulupa. Oo, may tulo pa. Subali, anong palansindang magturugan? Imagine mo I mean, 7, sana ang babae. Oo, sarong course partner, bukasyon, magturugang, Oo. sarabay na, Inordinahan. Kumbaga sa pag-eskwela o sa profession, nag-oath-taking, Oo. ganap ng mga padi. Padi. Yes. Pero sa inot na inot, daisindang balak magpadi. Correct. Ano? Mag-iba baga ang pangarap na na Oo. partner. Ang pangaturugan, saro doktor, saro paratokdo, Ayan. saro engineer. Mm-mm. So, dai palang piglalauman. Pero may nahiling akong magayon duman partner sa indang Kasi magayon na kung may pangarap palan, lalo na sa mga magturugang, sabay-sabay na utubon partner, kumbaga magtarabangan,
And wara sa inda, so inaapod na lamangan. Radeng ralamanga. Correct. Diba? May kasabihan nga ni, many are called, but few are chosen. Yes. Siguro ko sindang tulo, gabos sinda napili talaga. Oo. No? Ayan, congratulations. Ano daw nafe-feel kang mga magurang ka? Ano na ang mga aki ninda? Puro padi. Correct. Tulong Oo. padi, sarabayan pa pati. No? Yes. O, magayon partner kasi so ama sarong security guard para pero nakapagpatapos ning looks sabay-sabay na pagpapadi. inordinahan, di ba? Correct. Oo, pero sabi mahal, magastos ang pagpapadi. Pero sabi nga ni, kung talagang gusto and yaon ang sa bukasyon, talagang pwede mo otob, di ba? Kung gusto, may paraan. Correct. Pag ayaw, edi don't. Okay. Sige, so yan po ang bago. Hello muna kay Sir Redel, naka-Arabic ang pangaran sa satuyang Facebook. Marin na pagkapon ni Crigachuelo, Rafael Alcera, Teresita Jacobo, good afternoon. Arina Edna, John Paul Mendoza kang Tabaco City, and si Engineer Irish Esquejo Samiñano kang NGCP. Sige. Para sa bilog na pamilya, Bitaminang Pampamilya. pawalat po para sa mga naghahalat. Love your parents. We are so busy growing up, we often forget they are also growing old. Correct. Tama. Padabaon tadaapuan sa tuya ng mga magurang, whether ina or ama. Busy kita sa buhay ngunyan na magtalubo. Usually busy kita sa trabaho. Yes. Busy kita sa tuya ng mga karera, mga profesyon. Minsan din na kita nakakapagtaon ng oras para sinda ka oronon, apodan, kamustahon, di ba? Yes. Nalilingawan ta na daa na ang mga magurang ta nagugurang. Tama, oo. Diba? Yes. So, dapat padabaon tan sa tuya ng mga magurang. So, habang sinda nagugurang, yaon an sa tuya na pagpadaba. Bako lang na puro sa nakita. Diba? Kung baga, ibalik taman partners, so sakripisyo na ipigtaon ninda sa tuya, kang kita saraday pa, kang kita pinapaadal pa lang. Correct. So ngunya na nag-iedad na sinda, talagang nagugurang na, ipamati taman sa inda na kita naman ang maalalay para sa inda. Yes. Love your parents. Oo. We are so busy growing up, we often forget they are also growing old. Okay, sige. Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya na aldaw ng Biyernes. Nakaibata sa Lado Technical si Kuya Manny Totanya, Siringman Alden Richards. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyeran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be by
bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex World Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay! Haling Edgelyn's Pili Products! May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa! Igwa pa nga ni Sindan nin Pili Tart, santan, asin pastillas. Edgelyn's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni sa tuya.
Ya ini, permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nido Junior. Para sa saro hasta 3 taon. Ang 160 gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Medyo balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 3:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Publiko ang mahusgar sa mga nakalap na impormasyon asin dokumento kan Senate Blue Ribbon Committee sa investigasyon manungod sa pagbakal ni na Procurement Service kan DBM nin medical supplies sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Tinawanin doon ini ni Senador Panfilo Lacson sa Ampang kan pagtestigo sa Kamara de Representantes ni dating PSDBM. Nangunyan iyo ang overall Deputy Ombudsman Warren Leong na daing overpricing sa pagbakalin medical supplies sa Pharmaly. Sigon sa senador, ang mga record o dokumento ang mga kapagsabing talagang halangkaw. Ang presyo kan Pharmaly kumpara sa presyo kan ibang suppliers, arog na sanakan face mask na sa local manufacturer 13.50 sentimos sa naalagad, nagakawat sa 22 sagod 28 pesos ang kada presyo sa saro kana Pharmaly. Kinontra ni Lacson ang payag ni Leong na nasunod ang tamang procedure sa transaksyon sa Pharmaly na ana sa 135,000 pesos na kapital, suhay sa nakapalaman sa resolution kan Government Policy Board na dapat legally, technically as in financially capable ang kumpanya makikipagtransact sa pagpabakal ng common use supplies. Naglalataw man sigun kay Lacson na wala pa nga purchase order, nakadeliver na ang Pharmaly sa gobyerno, patunay na igwan ni sindan ning koneksyon asin igwan ng impluensya sa nasabing purchase. Yan ang pangalas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,